Тахан вайна селхан самарна, селхан хеза хӀама да, вай хьоаха динза дӀадоагӀаш хӀама да ер. Тахан цига хинна долаш дола хьал, цу Москве хинна долаш дола хьал, тахан белгала да из. Фуд хов цига хиннар, съёмкаш я, дукха хӀама белгала да цига. Воацачо, вочо, моллагӀа сага хов тахан цига хиннар мишта хиннад. Шоашта да балха тӀа арабаьнна хилба уж кагий нах, масала, цига байна болаш бола кагий нах. Ши зӀамсаг, укх вай къамах волаш, бусалба волаш, денал долаш, яхь йолаш, бусалба наьха тешал шоайна тӀа долаш, ши къонах ва цига дӀакхалхар. Цхьа дийна гунахь, бехк боацаш боабаьнна нах ба уж. Алла дийна, бусалба саго саг вер мел доккха даьккхад. Ай, бусалба саг вер. لا إله إلا الله аьнна волаш саг вер мел доккха да бусалба динга, ва субхьаналлахӀ. Мича дайда тахан бусалба наьха цӀий? Курал тӀа, духьал курал тӀа. Ваха саг мишта ва? Хьона духьал ваьнна, ший метте латташ вола саг хьо тӀавахача санна, хьона духьал ваьннар герз долаш вац, масала. Арадаьккха цу сага герз мишта тох бусалба саго? Хьахинна латташ дола хӀама, наха белгала долаш латташ дола хӀама. Цхьацца эсала къамаьлаш наха деш дола хӀама. КӀезига къамаьлаш. Хьанехк де, иштта кӀалхара дӀабаха хила безар. ТӀаккха уж-м шоай напагӀа даккха баьккха, ахча бахьанца боабаьнна нах бар. Из фу къамаьл да? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, рузкъ лорадеш, ший рузкъ лорадеш ма волаш вола сагах шахӀид аьннад, гӀазот ва из аьннад. ЗӀамагӀа дола шахӀид даржа да из. ТӀаккха из ахча бахьанца вийна хул из саг. Зуламан тӀа вийна волаш вола саг. Мазлум ва из, мазлум, мазлум малув хой хьона, наха шийна зулам даь саг ва из. Гунахь, бехк боацаш вийна саг оал цох. Из мел долаш дола хатар хьахиннад тахан. Лозабаь кхы а кагий нах ба. Лакха волча Дала моаршал царна лолда. Лакха волча Дала из дӀакхалха болаш бола уж кагий нах Дала гешт долда царех. ТӀаккха букъ тӀехьа герз тӀа вийнав царех цаӀ. Из малагӀа оамал я, мичахьара денад вайна букъ тӀехьа герз деттар, мичахьара денад вайна? Букъ тӀехьа дег юкъе герз тӀа вийнав цаӀ. ТӀаккха из бусалба динца да из, е вайнаьха Ӏадатаца да из? Хьайна духьал ваьнна, герз доацаш хьайца латӀаэтта волча сага букъ тӀехьа дийна Ӏа цунна герз тохар яхар, масала. МалагӀа мах ба цу балхий, малагӀа мах ба? ТӀаккха дийна тахан из мел дола хӀама хьаэттад, цу бусалба наьха цӀийна а, цар хьала дийна жоп луш саг вац, зачинщик малув хац, хьавийхар малув хац, дӀавахар малув хац, цхьаккха дийна бала бац. Цу хӀамаца бала хила безаш болаш бола нах. Тахан тха мехкара хьал мишта эттад хьона аьнна аьлча, тхо иштта дата воаца ков дий, из санна я тха мехкара положени тахан. Чува, аравала. Бой дий, да, дата воаца бой, из санна да тха хьал тахан, мехкара хьал. ХӀана аьлча тха хӀама хьадеха саг вац, тха хьакъ хьадеха саг вац. Тхона даь зуламан жоп деха саг вац. Е жоп дала саг вац тхона. Тахан тха хьал иштта да. Ну, тха хьал тахан иштта дар аьнна, тхона деха курал е бокъо ма яц. Е тхох нах ца хета, е тхох лерхӀам ца хила. Хьирий вий, да, машен тӀа тӀа оаш вийна волаш вола хьирий. Цун вацал пхьен лерхӀам, бусалба сагаца бе безаш бола лерхӀам тӀа бац. Тахан иштта да тха хьал. ХӀана аьлча да вац тхона, тӀаотта да вац тхона, иштта да тха хьал. Ну, бакъда Дала дийна тхона мохк беннаб тахан. АллахӀа тхона укх мехка чу дин деннад, кхычахьа денна доацаш беса, дин да тхога, тавхьид да тхога, суннат да тхога. Тхона лакха волча Дала дош деннад, дӀаэтта, моллагӀа мара тхох саг ца хилара, моллагӀа дарже мара саг ца хилара, багах дӀаэтта, нахах дӀаэтта, моллагӀа дарже волаш вола сага дош да тха дӀаала тахан. Дош ала аргӀа я тха, из дош да тхога тахан. Кхычахьа доацаш беса. Тахан тхоай пхьенаш дий, Дала тхоай бокъо енна долаш дола пхьенаш. Цу пхьен дай да тхо, пхьа нийсбе аьттув ба тха тахан. МоллагӀа дарже мара саг ца хилара, Дала тхона из аьттув беннаб тахан. Цох доккхал деш даха тхо укх мехка тахан. Уж аьттонаш деннад, цох доккхал ду оаха, хӀана аьлча из да тхона, из да тха корта мукъале, из я тха. Из да тхона оаха хам беш дар, из да. Тахан тхо цхьанне сага хьажа ӀотаӀа дезаш дац. Тхона тахан, да, доккхий хӀамаш дац тхона тахан. Кераста вац тхона тӀехьа тха гадах, тхо хьалаайде. Тха моастагӀашта духьал. Тахан тха хьал иштта да. Ну, тха хьал тахан иштта дар аьнна, тхона деха курал е бокъо ма яц. ГӀалгӀай, нохчий яхаш дола ши къам бусалба дин диллача, вайл кхоачарагӀа къамаш дац укх даьла лаьтта. Моттиг диллача, эггара хьалха дин диллача, бусалба воша мел из, моллагӀа къамах вале, бусалба саг бусалба сага воша ва. Хьурмат дий Дала бусалба сага, Ӏооттадаь долаш дола хьурмат национальностаца къоастадеш дац, бусалба динца къоастадеш да. ШоллагӀа вай лебеш бола моттага хьежача, вай оамалга хьежача, вай гӀулакхага хьежача, вай хьадаьнна моттигага хьежача, вай лайна йолча халонашка хьежача, вай чакхдаьнна йолча халон, вай дай чакхбаьнна халонашка хьежача, ше мел долаш дола хӀама дика, во цхьана къестадеш хьадаьккхад вай. ТӀаккха тахан цига хинна долаш дола хӀама тӀагӀолла да, саг Ӏохайна, нохчий яхаш, бӀарчча къаман, гӀалгӀачо зувце, моллагӀчо зувце, бӀарчча къаман къамаьл де вай бокъо яц. ХӀана аьлча нохчий бусалба воша ва, къаман воша ва гӀалгӀачун. ГӀалгӀа нохчочун бусалба воша ва эггара хьалха, шоллагӀа къаман воша ва из санна, цӀийцара цхьа цӀий да цар чулелар, кхетий хьо. Хьабаьнна моттиг цаӀ я цар. Нанас ваь ши воша мо гарга ва уж, шоайла гӀалгӀай, нохчо яхар. Цу юкъе юкъ йолаш вола саг Дала хетта йолча гаргало хоададеш ва из, цкъа дале, шозлагӀа дале, бусалба вошал дохадеш ва из. Из мугӀагӀа да бусалба наха юкъе бусалба вошал дохадар. ТӀаккха дийна уж къамаьлаш вай де бокъо яц. Цхьан саго хьадаь долаш дола зулам, тахан цогӀа шин саго даь долаш дола зулам а, е цхьа определённый дарже болча наха даь долаш дола зулам а, из бӀарчча къаман дийна вай ӀотӀадехкар, из доккха зулам да, из вай